A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1078. Bha sinn a' toirt sùil air Clach na h-Aifrinn ann an Gleann Ruaidh. Tha trì rudan snaighte oirre: cailis, abhlan agus na litrichean IHS. Tha na rudan sin co-cheangailte ris an Aifreann anns an Eaglais Chaitligich. Tha cailis, agus sa Bheurla chalice, a' tighinn bhon Laideann calix, a' ciallachadh copan fìona. Os cionn na cailise air Clach na h-Aifrinn, tha ìomhaigh de dh'abhlan coisrigte. Bidh muinntir Chathanal a' faighinn an abhlain a bharrachd air an fhìon mar phàirt den Aifreann. Tha na litrichean IHS a' riochdachadh Ìosa, leis na ciad trì litrichean de a chiad ainm. Tha sin stèidhichte gu ìre air an t-seann aibidil Ghreugais. Tha Caitligich air feadh an t-saoghail a' ceannachadh IHS mar shamhla de dh'Ìosa Crìosd. 'S e fear Dòmhnall Caimbeul Mac a' Phearsain a rinn an snaigheadh. 'S ann às a' Ghleann a bha e. 'S e sgoilear na Gàidhlig a bh' ann. Rinn e na h-ìomhaighean timcheall na bliadhna 1870. Chaidh rudeigin iongantach a lorg anns an allt far an robh Clach na h-Aifrinn suidhichte an toiseach. B' e sin soitheach Aifrinn, no mar a chanar ann am Beurla, a mass cruet. Bha na soithichean sin a' cumail uisge no fìon airson cleachdadh anns an Aifreann. Chaidh soitheach den t-seòrsa a lorg anns an allt sin le fear Aonghas Cameron. Bha sin timcheall na bliadhna 1880. Tha an soitheach gu math beag. Tha e air a dhèanamh de dh'airgead. Air an taobh dheth tha an litir A air a snaigheadh. Tha e a' seasamh airson aqua. Tha sin a' sealltainn gun robh e airson uisge, seach fìon. Bha an soitheach air a dhèanamh anns na tricheadan den 19mh linn ann am Baile Àtha Cliath ann an Èirinn. Tha dùil gun robh e air a chleachdadh leis an aon sagart a bha a' dèanamh na h-Aifrinn an cois na cloiche. Nach iongantach sin? Ma tha ùidh agaibh, tha an soitheach ri fhaicinn ann an Taigh-tasgaidh Taobh an Iar na Gàidhealtachd, anns a' Ghearasdan.